Lalabas po kami. Photo. Yes, yes. Okay. Thank you. Atras tayo, girls, ha? Pag Beatrix.